Space yote inatumika, hata hatujui kwa nini. Shamba yangu ilikuwa imefika hapa. Wakatoa fence, hata mnaona ile seng'enge ndio alitoa. Wanatumia hii space, sijui kama ni ya serikali ama ni yangu. Secondly, njia, kwangu kulikuwa na access. Hata niko na nyumba za rental, ndio hizi. Siwezi toka, hakuna barabara, hakuna access. Gari yangu iko hapa for 3 years, haijawahi toka kwa hii, kwa nyumba, imeozea hapo. Hiyo nyumba, saa hii maji kukinyesha, maji inajaa kwa nyumba. Hata ile choo iko karibu kuanguka. Mi nalilia serikali. Nasema tunaambiwa tutoke mahali ati tunaweza bebwa na maji. Watu wamekufa. Nauliza, hii serikali yetu inangoja tukikufa ndio watakuja kutusaidia? Hii nyumba zangu ndio nalisha nazo watoto wangu. Mi ni ya mawindo. Nyumba zimetokwa. Watoto wangu hawaendi shule, hawasomi, nitawalipia na nini? Mi nalilia hata gavana wetu Kiraitu Murungi, tafadhali, kuja uone ile shida tuko nayo. Sawa, wanakuja hapa wanashimba hizi vitu, tunaambiwa tunawekewa ati kitu ya kuzuia gari zisianguke. So, wakiweka, watatutolea barabara wapi? Hata sisi tunge- Kurigiria Mithetu Dam, na turagwatanira na engineer uju, igwikirwa waya cia kurigiria Mithetu Dam. Mithetu iria bari bautura yonthe, bamitigire ndeu batanditire o. Ngai ikuura inene, nontu ibaugite batwikira rami mwanka ikinyakinye mbere ndee. Mithetu ii ekamatire mithetu yonthe, iraikia nyomba indene. Eje uthiuruke na gikumene kenda umba gukinya aja uju. Nonga ukaitia na maiga na ugucwa njira cia panya route au kenda umba utonya au. Nandi twatigirwe antu bati, like, we are not existing. Ndee ingi naku miugu antu abakuriira na njara nontu guti na njira ingi. Mitaro, maiga, kila kitu etigirwe wona aria ngugi ciaitairwa. Na itukuromba thirikari nijukie umuhimu bwa mantu jaja, bone we are in serious problems. Ana betu bati secure njirene, as they walk around, bati secure, nontu bati na walk path yao. Contractor H Young ni ba affectite mono, ikio gitumire mbigua imbwirite kwija on the ground, nkona imbi yongwa ikwenderea. Na riria mbijire, imbithire kweri antu bai bakwa affected mono i ruuji rwa mbura, ruria rukuma ramine iria irathithirue i barabara ya bypass, rugatonya nyomba ciao, na still, contractor atiromba kuthithia good finishing ya ubathithiria access ya gukinya nja ciao. Ikio giutuma mburia the concerned, that is the H Young contractor na KURA in general, bategere bakithiria ngugi yao, bone antu baba bakuthithirua uria kwagirite.